Guys, hi guys, my beautiful people, na me today o. If na your first time wey you dey pass by, make you no forget to subscribe to this YouTube channel. Thank you and God bless. So our topic today na about to cleanse, how to clean your skin. If you be person wey be say you dey get skin problem, you dey get pimples, you don any small thing, pimples go do you, go chop groundnut, pimples go do you, go chop butter, pimples go do you. Na wetin you need na im be this. Na wetin you need, dem dey call am clean complexion, good well well. Na vitamin. Na vitamin, e good, e dey help for person wey get, e dey get acne all over your body, all your body, even your breast side, e dey get acne. You be person wey be say any small thing, if you shave your armpit like this, kro kro go do you. No be say you get disease o, some people dey, dem get sensitive skin. But your problem na pimples. You be man, you dey always dey get rashes. Anytime wey you barb your baby, you dey always dey get rashes. Na this thing na you need. Good well well. E dey, in fact, e dey clean blood. Some people dey, dem get bad blood, small thing pimples go do dem for face. No cream wey dem no go rub for this one, dem go get pimples. If you be that kind person, na you, wetin you need be this. As a woman, e good make you dey help your skin, dey help yourself. No be say you go just be like that person, I no care, as I dey so I like am. No. Once you don dey 18 years, care about your skin. E good. I say my anybody wey get skin, clean skin, make him waka dey pass, make you see how him fellow woman go dey look am. Yes. If I see woman wey get clean skin, I dey respect that woman well well. Clean skin. If pimples dey do you, no be say you get problem, but na some people dey at the age of 18, dem dey always dey get pimples. And some people dey, no matter what, even though sef dem dey 40, sef dem dey even dey get pimples like acne. If you be that kind person, dey drink this thing, no stop o. Take this thing as your, like, something wey you go dey take, because e dey help, e dey do many things. This thing, e dey do many, many things. Some of the food dem wey we say we go eat, e go go stay for our body, wey no dey gree go, wey dey cause sickness, this one go comot am. E dey clean, e dey do many, many things. E dey do many, many things. People go just go market, see am, dem go waka pass, dem no go know. Na vitamin o. Vitamins, e good well well. This thing, if una know wetin e dey do, e dey wash blood. I don show many people dem wey don dey 18 years, many teenagers at that age of 18, dem go see me. Some days sef, I no even know dem, dem go just dey waka pass, I go just call dem, I go just tell dem. But sometimes dem go see me, dem go say, ah, dem go call their name for me. I say, I no remember. Dem say, no be you show us? I say, eh. They say, that thing dey work o, e good o, thank you. Some people dey even dey buy wine for me on top of this vitamin. As a woman, e good make you dey drink vitamin. No just be like only that person be say na only eba go be your best friend, or na pounded yam go be your best friend. No, dey take vitamin. Dey take vitamin. If you be person wey be say you dey always dey get pimples, I go first make am clear here. I go make a declaration. How I go take call am sef? Declaration for here first. I no be dermatologist, I no be doctor. I go make declaration for here. I no be dermatologist, I no be doctor, but I just know wetin person go take wey go help them, or wetin I don take wey go help me. I like to dey help people natural, na so I be. So e good if you be woman, no just leave yourself. No just leave yourself. You go say you no care, you no do this, you no do. Ah. Me, I go just see some women, dem go young, no be say dem don old, na see their belle go big, dem no go care. I say, ah, I go dey shame sef. And some of them, if you tell them, dem go dey vex. Wey no be say you do operation, you no do operation, your body still strong. That time wey you still dey young, na you suppose to dey help yourself to flatten that thing. To say, I no care if man wan call me, man have to love me the way I am. Imagine at the 10 o'clock in the night, people go still dey chop eba, pounded yam. E no good. E no good. As a woman, learn how to discipline yourself. Learn how to, like, learn how to control wetin go go inside your body. No become that person wey be say you be always that type of, oh, na wetin I like, I go chop. Sometimes you have to sacrifice. There are things, even for eba and pounded yam sef, after 6 o'clock sef, you no suppose to dey eat am. Yes. Some people dey na eba, dem dey chop eba in the morning. Yes. You go hold them till 4 before dem come eat light food. That one no bad. But the one wey bad, make you dey eat eba around 7 in the night, dey eat eba around 10, akpu, rice, all those kind, e no good. Your health dey important. As a woman, I like make I dey see women wey dey look beautiful, dey keep their self well, dey always dey work on their self. Even if you get big belle sef, you dey work on yourself, I dey still respect them. No be that kind woman wey go just be like, "I no care, I go chop am anyhow." No good. As a woman, respect yourself, love yourself, treat yourself well. You see am? Treat yourself. No go become that time wey you go see your age mate or you go see women like you, you go come dey jealous them. And that time, you get time to stop this thing, but you no do am. You see am? So now I just say make I just show una this thing for now. So if you use am now, make you just try am. E good. Everything na try. Everything na try. If, for example, person show you something, you use am, e no work, no dey give up. If you person be say you dey give up, you no dey on this planet. Because even Jesus Christ sef, Jesus Christ, he no dey give up. Upon wetin dem still do am, Jesus Christ say make dem forgive dem because dem no know wetin dem dey do. Yes, make dem dey nail am for cross o. He say make God forgive dem because dem no know wetin dem dey do. You see am? So learn how to dey, even if you don use spiritual things, e no work for you, dey try, you go see the one wey go work for you. And some people dey, dem no dey use am well. Dem just hear say person dey show am, kpak, dem go run. Dem no go even watch the video from A to Z o. Dem no go watch the video, listen to wetin you dey tell dem. Dem go just jump because dem no wan watch the video finish, and you go come go mess the thing up. E no go work, you go dey complain. And wetin dem tell you make you do, for your mind, you know say you no do am. You see am? No dey give up. No dey give up o. Once mama don born you come this world, gbagada, na challenge o. Some people dey, the kind generational curse wey dey follow them. Every family dey get generational curse. Yes. Some people dey, their generational curse no be na money. Dem go marry better man wey go love them, but dem no go get money, dem go suffer. Dem go dey think say dem no get problem. But there are things, because olden days, our family dem get juju. Juju wey dey even till now, and you no fit stop that juju. Dem dey put drink, dey do many things, so then you no fit stop this thing. So na you go dey help yourself. There are some things wey you fit do to overcome that thing, so that even if e dey happen to the family, dem no go happen to you. But many people dey say, "Blood of Jesus, this, this, this." There are some things wey you fit do with blood of Jesus. That's just the truth. There are some things you no fit use blood of Jesus. You go do direction. They say dem get direction for Bible, dem get am for Old Testament, dem get am for New Testament. Direction can cancel all these things for your life. Na make you serious dey do am. No be that lazy person wey be say dem go say, "Wake up in the night, do this," you go dey do, "Eh, I don tire, I don do this." You never, every family get generational curse. Yes, every family. Because e dey for Bible now. Sins of the father. Sins of the father. Sin wey your papa papa don commit. If you no dey cleanse yourself or you no dey do spiritual things, e go dey follow you. Yes, some people dem go say, eh, dem dey okay, dem dey get better job, but dem no go see husband marry. Yes, some dey, dem no go even see a wife marry. Na their generational curse be that. Some people dey, their generational curse na thief. Some people dey, their generational curse, where dem dey go, nobody go have mercy upon them. Yes. Some people dey, their generational curse na obstacle. E dey Bible, na sins of the father. Your papa papa sin, sin wey your papa papa don sin. If you no dey cleanse yourself, this thing go dey follow you. And dem no dey teach this thing for church. Una know say me, I dey always dey talk am. Na im make many people, dem go dey go church, dem go say dem don pray, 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 things no dey go well, dem go stop the church. No stop. Continue dey go the church. Learn Bible well. Learn spiritual tips. You go see say gradually, without no pastor sef, you go see say things go dey work for you well. But na patience, you see am. You have to get patience while you dey do this thing. My beautiful people, I wan wrap this video. I no wan make this video long. I thank all of una. I thank all of una so much. Una continue dey subscribe. Una wey never subscribe, una dey talk o. May God touch una heart. Una subscribe, una like. Una no just be watch out. You just dey watch, you just dey watch. No, subscribe. I no dey give up. No be say if you dey go through problem, you go dey give up. Oh, some people dey say, dem dey say God no dey. No. How you take come this world if no be God create you? God dey. So no be say if you get problem, mean say God don forsake you. Sometimes some people dey, their angels don, this, you know, everybody get their angels wey God create. Whether you believe, whether you no believe, everybody get angel wey dey follow am. Yes. So if you dey go through challenges, your angel weak. So how you go take make your angel be indestructible? Na im be these things dem wey I dey show una. So you can use Bible, you can, many things dem dey wey you can do. You go see say if you dey sleep, you go dey get sign. Even if you wan go somewhere sef, you go dey get sign say something wan happen. Yes, na your angel be that. You go dey get that instinct. Some people dey, dem no dey get am sef. Yes. And some dey, you go dey pray, dey pray, dey pray. You go just dream. You go see say God go show you say do this thing, go do am, do am, do am, do am, do am. You no have to be pastor to get all these things. Everybody, God create everybody powerful. Na because we lack knowledge, na im make many people dem dey suffer. And una know Christianity, dem no wan learn. Una know say I dey always dey talk this thing. Dem just know, dem just dey say, oh, na blood of Jesus. No. Blood of Jesus good. Their blood of Jesus, their Holy Spirit, their Holy Ghost. Some people dey, their problem wey dem get sef na Holy Ghost dem suppose to dey call. Dem go dey call blood of Jesus for 1 year, and dem go say that problem no dey go. Why? How the problem go go? E just be like person wey get asthma, you come go dey drink diabetes medicine. So na so e be. You have to know how you go take tackle your prayer. You don't have to be pastor before God go see you through. Na make you stay away from sin. Una know say sin dey block prayer. E dey for Bible, una go check am. Sin dey block prayer. If you dey sin, you dey do bad bad thing, you dey do wetin no good, all those things can hinder your prayer. Yes. That's why you go see say many people dey, dem go go pastor place. The pastor go say, no do this, no do this, while you dey do that prayer, so that e go work. So my beautiful people, I wan wrap this video. I no wan make this video long. Anything wey una no understand, una comment. I go reply una with videos. Thank you. May God bless una. I love una. I miss you. Whatever una dey go through, una no worry. Una give everything to God. May God do am for una. So no be everything una go dey cry, una go dey feel, una go dey, some of una sef go dey say una wan kill una sef. No, no think that kind thing. No think am. Na God, why God create you if you no dey important? If you think say you no dey important, why God go waste him time create you? There is purpose why you dey this world. Yes. So no dey give up. When you fall down, you stand up. When you fall down, you go see say one day God go answer you. So na so e be. Make I leave one of una. May God, man, make this video no long. I love una. Bye bye. Love you. Kiss, kiss. See ya. Bye bye. Bye. Bye bye.